Ka nam mite, chule ka viewer ho, mang ham, lunggel suhto ham, Meitei gal kipat a numei ho a kona kana jah mang kisei. Mang neipa thi jou a ajinu in asei a kon, ason son a hung kija. Mang isei masang uvin Kukite umchan themkhat ana sei hiute. Akhatna, Kukite le train, rail gari hi kibang ahi. Train khu engine in akai ahin, compartment bogie tampi khu engine khat bou in akai ahi. Station len lah a khu engine akilheh jina jong aumin ahi. Hibang a hi Kuki jong lamkai tampi kinei, ajui ho hi kikhel lou ahi. Lampi semtohsa a kikoi engine in apuito vang ikilou kit pouvin ahi. A engine dungjui a che lele te ihiuve. Iche che tohna dia chu intellectual ho hi toukhom uva, ipi lamkai hung um hen kilhengdoh kit jongle, hiche lampi phatah a kisem chu ajui diu ngai ahi. Hiche masanga milip, amilip hi president kihi jongle panna bei ahi, mipi hi genthei jing ding ahi. Anina, Indian sepai lah a Assam Rifle toh Kukite hi akibahna tah um kit ahi. AR a jong khu All Indian Department jouse a officer ho khu deputation hung jiu ahi. Akah le para commando hina kan jong um. Akah le infantry hina kan jong um. Ahi a lah department CPO a um kit. Department CPO a um kit. Commandant kikhel dungjui a colour khel ngai ji ahi. Company commander khu corps ho a jong ajat jat um jiu ahi. Hung jiu ahi. Khatna pick up ibol panpan le colour chu khel dingin aum lele in. Hijeh a hi genthei um ahi. Hijeh a khu asuh asah umlou ahi. Kukite jong hijeh a hi asuh asah umlou ihi tauve. Athumna, custom, custom itiuvin, i custom u jong ahat papa custom bouvin ichiuve. Jat dang bou toh custom inei uvin, eiho sunga ache kit pon ahi. Mi thei taleu hen, custom chu eiho sunga che ding, jat dang ho lah a Indian law chu che ding ahi. Alina, Pathen, Pathen itiuvin houbung a dan ikisem uvin, nupa kijam ho upa deacon pastor hithei ponte iti kit uvin ahi. Nupa kicheng ho hi Pathen gop ham, mihem gop ham, hetkhenna jong inei jou tapouve. Angana, miten gamlen tahtah anei uvin, lunglen tahtah in acheng uve. Kukite thinglhang hile, phaitol hile, lungthim neocha cha in 70 by 40 feet in icheng uvin ahi. Government gam iti um a, quarter office alhinga kimanchahna ding isahpeh uvin ti sangin, government gam hi itile kakijoh thei ding ham ti lungput ngen inei kit uvin ahi. Agupna, Kukite kinepna chu Kangpokpi hon Churachandpur kineppi u. Churachandpur hon Tengnoupal akineppi u. Tengnoupal hon Pherzawl akineppi u. Upai aumlou phat le Kol langa ho kikineppi kit ahi. Ahi a lah asunga ilut le koiya kikhel lou, ichom hilou te chu ihiuve. Kisei sei jongle akana ding aumpon, lampi ahoi chan a accident te ihiuve. Mang thu joh a ana lelut kit tau hite. Mang chu iti ahi. Munjang lentah Lentor ground khat aumin, hilai a chun Meitei mipi tamtah um ho chu ahung kigol uvin ahile, chamlou kah in ahung kigol toh chat tauvin ahi. Ahung kigol toh jou u chun a flag u chu molsao khat na ahin tungdoh tauvin ahile, mol chung langa kon gelphah lou helin humpi khat ahung chomin, a flag u chu akai le, akai lha jel tan ahi, Meitei te flag chu. Aban chun Milong mipi tamtah ho chu hitima chun ahung kigol kit tauvin ahile, phat sottah la louvin chomkhat kah in ahung kigol toh pai kit uvin, a flag u chu ahin tungdoh kit tauvin ahile, mol langa humpi mama chu ahung chom kit in flag chu ahin ban lha kit tan ahi. Hei ha, athumna in Kukite chun mi bol dan dan in mipi chu ahung kigol kit tauvin ahi. Akigol u le Solang ngaloi, lhumlam ngaloi, sahlam ngaloi, lhanglam ngaloi, hiti chun sideh duh in kigoltoh mo kei chun aum uvin. Ni la lhum pai ding hita, ana na chun nilhum kon chakhat chun ahung kigoltoh uvin. Flag chu ahin khai kit tauvin ahi. Flag chu ahin khai kit tauvin ahile, mol langa humpi Meitei te le Milong te flag hin bot lha humpi chu ahung leng kit in, Meitei te le Milong te flag abol hah banga chu bol hah ding ati kit le abot lha jou tapon ahi. Hiche mang kisei dan hi, hiche mang kisei dan hi Pa Kamkhohen Kipgen Mangsei 2019 laiya kangai tabang in kajah ni a pat kalunga agin jing jeh a chu kahin bol ahin. Ajakha adeh a mang neipa insung ahilouleh aji tua damna lai ahin, nana jah khah uleh lungset tah in comment hin bol dingin kahin tem uve. Tulai jong hi ivetna hi ahile, ihinkho man dan u Meitei te, Milong te, chule eiho iumchan dan u hi kivet le hin, hiche mang toh jong hin kilou jeh a chu kalungthim a ginchatna khat, mangpi hinte ti hi ginchatna kanei jeh a, hiche hi kahin bol ahi.